Hello, hello. Halleluiah. Amen. I dam kim tek hia, zani zong mate. Fanzonna Pasian in nuamtak hong gualzawhpih ahih manin ah i biak Topa minthang tawntung ta hen. Ina i vekpi in a dingto ngeingai ni la mate, tuni ni zingsang te ahi zong mate, tuni hong thosak kik thei i Topa tungah lungdam ko khawm ni maw. Topa lungdam ing, nangmah nong ompihnate lungdam, kal khat sung tawntung ahi zongin ah kum khat sung tawntung mate, tu kum bang le tun kha bei bang hi ta in ah tuni ciang dong hong tonpih mate, i Topa tungah kha bei lungdam ko khawm ngeingai ni maw. I awte suak khia in ah lungdam ko khawm ngeingai phot ni. Oh, halleluiah, halleluiah, Topa lungdam ung ei Topa. Nangmah in tu kum sawm tawntung Topa, nangmah in tuni ciang dong Topa haksatna om lo hi lo in ah, ahi zongin ah Topa, nangmah in nong ompih a Topa nong gualzawhpihnate hang lungdam thu kong ko uh hi. Oh, halleluiah, nangmah in nong ompihna, nangmah thuphate kote ading kicing ngiat hi man Topa, nang tungah lungdam thu kong ko uh hi. Halleluiah, Topa, nangmah in tuni phatna biakpiakna sungah hong ompih inla, aw, hih munah nangmah in mun hong la ngiat inla Topa, aw, suakta lo mite suahtakna ngah in Topa, a kihenciapte suahtakna ngah in Topa, aw, nangmah tawh kinai sem zo mimal khasim ka hih theih nangin ah ka lungsimte kongkha hong in ah Topa, nangmah kong muak uh hi. Nangmah in hih munah na hong sem ngiat in, aw, nangmah in mun hong la ngiat in, ka lungsimte mun hong la ngiat inla Topa, aw, nangmah deihna bangin ah a nungta thei mimal khasim ka hih theih nangin ah Topa, nangmah in thupha hong pia ngiat in ci-in ka Topa Jesu min suang thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Halleluiah, lungdam ung ei. I Topa liansak ni, Amah bia ni. Ei kim mangngilh bawl phot ni, i Topa liansak ni, Amah bia ni. Ei kim mangngilh bawl phot ni, i Topa liansak ni, Amah bia ni. Oh, bia ciat ni, To Jesu. Khazih khut siangthote lamto ni, Topa pahtawi khawm ni. Khut siangthote lamto ni, Topa liansak ni, liansak ni, Amah bia ni. Oh Topa, nangmah kong liansak uh hi. Khut siangthote lamto in, i Topa liansak ni, Amah bia ni. Oh, halleluiah. Khut siangthote lamto in, i Topa liansak ni, Amah bia ni. Oh, bia ciat ni, To Jesu. Khazih khat vei mah i kim mangngilh bawl phot ding, lungsim takpi tawh Topa sam hi la, thu ngen khawm hi la. Topa, kei le kei kimangngilh in, Topa nangmah kong liansak hi. Haksatna buainate nusia in ah, Topa nangmah kong liansak hi ci-in ah, oh, i lungsim takpi tawh Topa sam khawm in ah, Amah pahtawi khawm lai ni. Oh, halleluiah. I kim mangngilh bawl phot ni, i Topa liansak ni, Amah bia ni. I kim mangngilh bawl phot ni, i kim mangngilh bawl phot ni, i Topa liansak bek na pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah. Ama hehpihnate kicing, ama hoihnate kicing ngiat ahih manin ah Topa na min in thupha ngah ta hen ci-in ah i Topa pahtawi khawm ziahziah lai ni maw. Topa min in thupha ngah hen, thupha ngah ta hen. Topa min in thupha ngah hen, na minthang in thupha ngah ta hen. Topa min in thupha ngah hen, thupha ngah ta hen. Amen. Topa min in thupha ngah hen, na minthang in thupha ngah ta hen. Topa min in thupha ngah hen, thupha ngah ta hen. Topa min in thupha ngah hen, na minthang in thupha ngah ta hen. Khut beng in a Topa pahtawi khawm ziahziah ni maw. Na min thupha ngah hen, kicinna dim le na lei-ah, muttui bang a luanna munah thupha ngah ta hen. Na min thupha ngah hen. Na min thupha ngah hen, ngamkeuhna munah ka om ciang, sehnel gam sungah ka pai ciang, thupha ngah ta hen. Nong piak thupha khempeuhte sang nang hong phat hi. Khuamial in kei hong nai hangin gen veve ning. Topa min in thupha ngah hen, thupha ngah ta hen. Topa min in thupha ngah hen, na minthang in thupha ngah ta hen. Na min thupha ngah hen, kei tungah ni hong man ciangin, na khempeuh a lem hun ciangin thupha ngah ta hen. Na min thupha ngah hen, haksa nim thuakna lampi ah paikhiatna a thuak hak phial zong thupha ngah ta hen. Nong piak thupha khempeuhte hang nang hong phat hi. Khuamial in kei hong nai hangin gen veve ning. Topa min in thupha ngah hen, thupha ngah ta hen. Topa min in thupha ngah hen, na minthang in thupha ngah ta hen. A piapa nang na hi, lakkik pa zong na hi, na min thupha pia ding ka lungtang deihtel hi. A piapa nang na hi, lakkik pa zong na hi, na min thupha pia ding ka lungtang deihtel hi. Topa min in thupha ngah hen, thupha ngah ta hen. Topa min in thupha ngah hen, na minthang in thupha ngah ta hen. A piapa nang na hi, lakkik pa zong na hi, na min thupha pia ding ka lungtang deihtel hi. A piapa nang na hi, lakkik pa zong na hi, na min thupha pia ding ka lungtang deihtel hi. Topa min in thupha ngah hen, thupha ngah ta hen. Topa min in thupha ngah hen, na minthang in thupha ngah ta hen. Topa min in thupha ngah hen, thupha ngah ta hen. Topa khut beng na pahtawi khawm ziazia ni. Halleluiah. Nangmah i Topa in pia thei a, la kik thei pa zong hi. Amen. Thupha khempeuh ama kiang pan a hong pai hi. Ei thupha hong pia pen midangte hi lo in ah i Topa mah hi, mangngilh kei ni. I Topa hong piak thuphate mangngilh kei ni. Amah pahtawi khawm lai ni maw? Amah siangtho ahih manin pahtawi khawm lai ni. Topa nangmah na siangtho hi, pha dingin na kilawm hi ci-in ah pahtawi khawm lai ziazia ni. Halleluiah, nang na siangtho hi Topa. Oh, pha dingin na kilawm hi Topa. Khatvei pahtawi khawm lai ni. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Vanglian Topa Pasian mah hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Siangtho, siangtho, a vanglian Topa Pasian, tu-in hong kilawm hi, tu-in hong kilawm hi, tu-in hong kilawm hi. Nang na siangtho hi, siangtho, a vanglian Topa Pasian, tu-in hong kilawm hi, tu-in hong kilawm hi, tu-in hong kilawm hi. Nang na siangtho hi. I awte suah kei na, Topa pahtawi khawm lai ni. Topa nangmah na siangtho hi. Nangmah na lian hi. Topa pha dingin na kilawm hi ci i awte suah kei na, i Topa liansak ni. Oh, tu-in hong kilawm hi. Oh, tu-in hong kilawm hi. Jesu nang na kilawm hi. Oh, nang na siangtho hi Topa. A vanglian Topa Pasian, tu-in hong kilawm hi. Tu-in hong kilawm hi. Oh, tu-in hong kilawm hi. Nang na siangtho hi. Oh, i awte suah kei na, Topa pahtawi khawm ni. A siangthona pahtawi khawm ni. Ama vangliatna pahtawi khawm ni. Ama hoihna pahtawi khawm ni. Topa nangmah na siangtho, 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 siangtho ci-in ah kong pahtawi hi ci i awte suah kei na pahtawi ni. Liansak ni, amah liansak ni a ni. Oh, halleluiah. Siangtho, a vanglian Topa Pasian, nang na kilawm hi. Oh, Jesu nang na kilawm. man a kilawm ngiat hi Topa. Pahthawi dingin a kilawm ngiat hi. Amen. Kha Siangtho nangmah hih munah kong muak uh hi Topa. Nangmah na hong sem inla Topa. Oh, nangmah hong pahtawi theisak den in Topa. Hong lungdamsak thei inla Topa. Nangmah deihna bangin a nungta thei dingah Topa, nangman lam hong lang ngiat in Topa. Amen. Halleluiah. Oh, tu nong nangmah na kilawm. Nang na kilawm hi Pathian. Nang na kilawm hi. Oh, nang na kilawm hi Topa. Jesu nangmah na kilawm ngiat hi Topa. Siangtho. Oh, nangmah pahthawi dingin na kilawm. Siangtho hi. Oh, halleluiah. Nang na siangtho Topa. Nangmah phat dingin na kilawm hi Topa. Nang na siangtho hi. Na min lian phat cim ngei kei. Tawntung itna neipa. Na hehpihna phat pha ni. Nang na kilawm hi. Nang na kilawm hi Topa. Na hoihna et cim ngei kei. Ka lungsim khempeuh tawh khutte lamin kong bia hi. Nang na siangtho hi. Nang na siangtho hi. Nang na siangtho hi Topa. Oh, na min lian phat cim ngei kei uh ei Topa. Tawntung itna neipa. Na hehpihna phat pha ni. Nang na kilawm hi Topa. Nang na kilawm hi. Na hoihna et cim ngei kei. Ka lungsim khempeuh tawh khutte lamin kong bia hi. Vangliatna tawh kidim in, amen. Vantokhum tung na man hi. Pasian tu no nang na kilawm hi. Pasian tu no nang na siangtho hi. Nang bang om lo hi. Khut khempeuhte khukdin in. Khut khempeuhte khukdin in. Lei khempeuh in bia ding uh hi. Lei khempeuh in mang ding hi. Vantung mite in zong, halleluiah. Mite in zong phat uh hi. Pasian tu no kilawm hi. Halleluiah, nang na kilawm. te suak hi. Kha Siangtho Topa, nangmah hi mun a mun hong lang in Topa. Kha Siangtho Topa, nangmah mun kong pia. Nangmah nong sem ngiat in Topa. Kha Siangtho nangmah na mun hong sem, na hong sem ngiat in Topa. Halleluiah. Oh, nangmah mun kong pia uh hi Topa. Amen. Nangmah deihna bangin Topa hong makaih ngiat in Topa. Oh, nong makaih kei leh kote lampi a kha pahpah uh. Oh, tua ahih manin ah Topa nangmah kong kisam uh hi. Oh, nangmah lam hong lang ngiat in Topa. Oh, nangmah lam hong lang ngiat in Topa. Oh, kal khat khit kal khat ka suahna in lam hong lang ngiat in Topa. Nangmah nung hong zui ung Topa. Nangmah khemahte hong zui nuam ung Topa. Oh, nangmah lam hong lang ngiat in Topa. Nang na siangtho hi. Nang na siangtho hi. Nang lian phatcing ngei kei. Tawntung in na nei pa. Na hehpihna phatphat ni. Nang na siangtho hi. Na min lian a cim ngei kei. Ka lungsim khempeuh tawh khutte lamin kong bia hi. Nang na siangtho hi khatvei la. Nang na siangtho hi. Na min lian phatcing ngei kei. Amen. Tawntung in na nei pa. Halleluiah, amen, halleluiah. Na hehpihna phatphat ni. Nang na kilawm hi. Na hoihna et cim ngei kei. Ka lungsim khempeuh tawh khutte lamin kong bia hi. Topa nangmah na siangtho hi Topa. Pahtawi dingin na kilawm ngiat hi Topa. Aw lungdam ung, nangmah in nong ompihnate lungdam ung. Aw nangmah in ka hun ka vai ka neih lai khempeuh nong ompihna dingte lunggulh in ka Topa Jesu khat bek min suang thu kong ngen, biak Topa Pasian aw. Amen. Amen. Halleluiah. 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 Topa minthanna le pahtawinate tang masa ta hen. Tuni chairman pa hong lem thei lo hi manah, ciaphen na kei hong ding to pak suak hi ing na. A masa na, Topa na i thungetnate hong dawng na, ya, Doctor Khual zong a lawmnu cidam tak hong tung thei maw. Hei Topa minthang ta hen. Nakpi takin lungdam amau tente teci panna sungah zong lungdam kohna nei nuam la tua sungah zong hun kipia hi hang cihna hong san nok, hong zasak nuam hi ngei. Maithak muakna bel ei teng maithak vive hi manna, mabante zomto nina a masa inna, Topa min pulakna hong zawn nuam ing ei. Topa min phatna ci ni maw, Topa min phatna ci ding maw. Pulakna nei masa hong zawn nuam masa inna, a masa inna, Topa hoih hi, kei le ka innkuan sung ci masa ngiatngiat ni maw. Thum vei ta maw. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Amen. A pulak mimal khat sim Topa innkuan kim. Topa na lungsimte, taksate zong kha ante zong hong pia ngiat ta hen. Cidamna, innkuan kilemna, nupa kilemnate hong pia ngiat ta hen. Tua ciangna, pulak lai nina, Topa hoih hi a pawlpi sungah ci lai ni maw. Topa hoih hi a pawlpi sungah ci thum vei ta ma pulak lai ni maw. Khat, nih, thum. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Amen. Topa in a pawlpi mailamah hong lam toto lai ding hi man Topa tungah nakpi takin lungdam hang cinah pulak nuam hi hang. Na i hunte mabante zomto nina a masa inna, maithak muakna mantai ciangna, teci pan la tawh hi zong, kammal tawh hi zong na, teci panna a hong hi nina, tua khit ciangna, teci panna man khit cianginna, thuzaksakna tawh hi tengel a zom inna, a samto hi ni maw. A masa inna hong pai masate dingin na khutbekna tawh muak ni leh. Halleluiah. Dena makaipipa in a hun pia nuam ahih manin amah zong aana kong kaih toh kei. Ai, lungdam mahmah ei, i thungetnate mate, pawlpi i thungetna teng dawng in, cidam in, lawm nungtung thei in, a min amah le amah kigen phot le mate, den ciang ken a ban zom ning in. Kei ka min pen Man Ngaih No hi in, No Sen hong kici hi. Ka khua pen Tedim pan hi. Ka nute pen tu laitak Kawl ah om. Man ta maw. Ai ve, nang zong zum kei ni cin na tuak kik o leh. Na pai kik o leh. Ai ve, lungdam ei mate. A masa in kong gen nop ah, ama vai tawh kisai mate. I 2018 pek pan a ka vaihawm hi in, tung thei ngaungau in kum bel tawm het kei in maw. Tua ciang amah tawh ka lungdam koh, amah tawh paikhawm ahi ka gen hua Lian Zo maw. Lian Zo om kei leh zong amah zong gamdang khong man mel zong thei lo hi in. Lian Zo tungah zong lungdam. Tua ciangin a diakin Chicago hong tung in, Chicago ah va dawn ngeingai, a diak ah Paupi tungah, Paupi in na khempeuh mawtaw kawm ding ahi zong mate, na khempeuh hong zawhpih, hong vaihawmpih in Paupi tungah lungdam ing. Tua ciang a dangte zong lungdam lo ka cihna hi kei in, amau zong bel hong makaih siam mahmah in, hong tun ciang a pen amau na pusuak khin ko, a pualam a va dawn e. Saibawh tawh siapate pawl hi ven. Hong tun lam thei lo kha in, amau bel phone set nung cin ahi hangin, bang hia hua a zum, immigration zum pan maw, hong pusuak cia wifi la om lo cia phone set mangngilh in, tua zong Paupi mah na mit pil keukau hi di ven, hua cia Lian Zo pai vua cia. Ka delh thei vua leh amau innpuan a tung seisai khin in. Ahi hangin na khempeuh, bang hia, hong lem thei maw, hong lem thei in, tua ciangin nili ni zan 10 le lang pawl in hih teng tung thei ung. Tua lo a ban ka gen pak ding. Tua ciang ama innkuanpih pen, nau nih nei, unau thum pha um maw. Unau thum pha in, a pa in nusia khin in, tun Kawlpi ah a nu amah kia suak lo dia. A sanggamte in la khat in sangsiam ah sem, khat in hua Khalkha kumpi inn ah sem maw. Tua teng hi phot inteh, den ciang hun am lai leh la ka phuak am leng ding to seisai kik leng hi lo ding. Ai ve tua teng hin cei a, a kuamah khempeuh tua lungdam ko masa nuam ing maw. A diakin ah lungdam mahmah ing. Hong ding ding om pak lo ahih thuzaksakna mate lamah hong paito hi ning inah ko hi building committee lam pan inah, tuni pen lungdam kohna lam hong hi maw. In Topa in i thungetnate hong dawng inah mate a beisa a kala sim bang maw. I thungetnate hong dawng inah tua hiah pawlpi Topan thupha hong piak ahih leh mailamah biakinn i neih theih nading cih fanzonna ding tua tukum a dingin ahi ah kimawlna tawh mate chillong tawh kisai ah upmawhna sangin ah nakpi takin hong nasia zaw mate. Inah a masa inah tuate khempeuh ah hong gualzawhpih mate vai khempeuh ah hong makaih Topa tungah a masa in lungdam ko masa hang. Inah tua takte a nihna ah bangci ding hi a, tua fanzon zawh nading inah a sunglam pan a hi lo, lamet lohpi ci ni, ko bang na lamen ngam lo in ahi zong inah a thupi thei a picing thei pen ding a mate tua fanzonna hong hi thei ziahziah nading inah mimal pan hong panpih, a diak inah hi a, an thawng mate an le tui hong lukhia hi a, Palamte innkuan in amau inah an kan ban khat le tui pha khat mate tua fanzon theih nading inah ei lam pana bangmah bei a kul lo a huan a bang a kipan ahi dong a amau hong hih hong piakkhiat man inah nakpi takin lungdam hang. Inah tua tak ciangin a nihna hi a Papiangte innkuan amau zong vam cim mate. Pawlkhat ten sabuti na ci inah kei laupipi nong cing inah tanpi kei kha le ci. Inah, ia, vam cim mate amau le hi a, Papiangte innkuan le hi a, Pa Dalthian mate upapite innkuan inah, ama vam cim bel khat tua kong lukhia uh ahih man inah, nakpi takin lungdam hang. Topan tua piakkhiatnate ah zong mate a tampi inah thupha, i gen zawh loh, ei i piak zawh loh thuphate Topan amau tungah hong piaksak ta hen. Inah hih vaihawmna pen ci mai ning ko hi a, a committee lam pana ko zong denai cih dan mah in paupi khawng mahmah hong kipia inah hi a, tulai khangnote idea hau in mate. Kei bang bel a thukimpih le a sep lam le hong kipei ni ngei ci a, tua lam hi inah hi a, tua takah zong Topan thungetna mate pawlpi in zong thungetna hong panpih uh la tua dan idea tuamtuam mate hong om theih nadingin le tua zong thungetna hong helpih uh la tua le pawlpi mimal a mate zan ni pen diang ziahziah kipei ziahziah a mimal inah hong gel leng pen hong mangngilh khawng om kha zenzel le hoih lo ding ahih teh pawlpi mimal kima mate diang ziahziah inah bawlung tawm ahi zong tansianzi bawl ding a kisam an zuakna ahi zong inah a tuamtuam a mate hih bang inah biakinn a ding a nong dian ziahziahnate khempeuh na thugimna tawlna khempeuh ah mate vai nei pipi ahi zong inah na hunte uh lakhia ngiat a hih dan a Pasian a ding a na piakkhiatnate khempeuh Topan mimal kim tungah na gimna tawlnate khempeuh a zah tampi in thupha hong pia ngiat ta hen. Inah tuate a banah a tom kimcing ding dan a kong hi inah tua fanzonna a tu ciang a vek a bel a siang a ngah nai lian keu ngei ka ngahsa lian uh ahih leh pen ka zatna teng uh ka dawh uh te maw, ka zatna teng uh ka dawh uh takteh a kician in bel mai-ah hong zasak kik ni nung inah tu laitak tu ciangciang ka ngah pen uh 1100 bal cih maw, a zatna teng ka zawh uh te tua hi inah i vekpi in mate Topa minthanna hi ngiat ta hen. Inah 1000 val pen 1100 val tu ciangciang kingai inah mate a zin teng i dawh khit tak ciang inah hong pai lai ding zong om, a hang inah lai tawh i ciapteh pawlkhat zong hong pai ding tampi om lai inah Topan mailamah tua dan i hih ciang inah i vekpi in ma pangkhawm in hi liailiai lai ding hi hang. Nakpi tak thungetna i zong inah mate tha le ngal a kuamah peuh mimal in sit lo inah mailamah ma pangkhawm lai ni cih tua hong zawn hong ciat lai ning hi inah tuate mai tu November kha bei kuan December kha kikal ah tu kum a ding inah ko fanzonna a nunung pen khua hun zong hong vot seuhseuh daite tua tak ciang inah zasan vui tawh fanzonna hong nei ding hi ung cih tua zong hong sawng hi a hi ung ei mate. Zasan Vui pen a gawi, ko na gawi siusiu dingin tua pen Zasan Vui tawh fanzonna hong nei ding hi ung cih tua pen zaksakna zong hong sawng hi a khin hi pai ngei lungdam mahmah. Tua teng hin ce Topan mimal kim le mate hi tua le hi Dimawi sunga om Zomi innkuan mimal mate zan ni a tha hong piate zong mate, vekpi tungah nakpi takin lungdam hang cih le tua le, ka mangngilh dektak a thupi mahmah khat pen zan ni a i fan sumah i champion-te mate ke family tenah amau zongin tu a fan dingah, zan ni in zong zakhan in amau inah tua a ngahte sung pan mate amau in donation ke family tenah 30 biakinn a ngiat dinga hong lu khia uh ahih maninah mate zan ni a champion ngahte amau tungah zong nakpi takin lungdam hang. Topan amau i maban khempeuh a sep a bawlna khempeuh ah zong a lamdangin hong thuh kiksak ngiat ta hen cih tua zong thupha pai hi hang ei lungdam Topa thupha. Halleluiah. Kiang kong zaksak dei hi le khangno lam paninah nungkum a ban tukum zong khangno seminar neihna tawh kisai hong zasak ninginah hong tung ding Sani ni, October ni 4 ni-in khangno seminar kinei dingah tua takah speaker hong sem ding Sia Kham Cian Mang maw. Tua takah a nih a hun ding pen nai 10 pan 12 dongah thusinna kinei ding. 12 pan nai 1 kikal an nekna maw, an hong kivak dinginah tua ciang nai 1 pan nai 3 thusinna kinei leuleu dinginah tua ciang nitak nai 7 pan nitak nai 10 dong pen nitak hun maw kikhopna om ding. A diakdiakinah khangnote bek hi lo maw, youth seminar a cih hang khangnote bek hi lo i pawlpi bup maw, a neu pen pan a lian pen dong nong kihel nading unah hong zawn ing. Tua cianginah a diakdiak khangnote hi takah nong pai uh ciang note le Lai Siangtho bu maw, phone pen ki-accept lo, note la a ding phone pen kilek khan ngiat lo ding. A diakdiak a khangnote laibu le ballpen le Lai Siangtho nong muak kei uh leh khangno fan ding ang kiliausak ding hi cih a kitheisak hi ninah. Lawp mahmahna tawh mai kalam uh hun lap taktakin Kawlgam sandaw cheng hi lo dinginah i omna gam sandaw cheng ngiat dingin nai 10 le nai 10 a kipan ding cinah nai 9 le 15 bang tung kim thei leng maw, i kigin nading tawh cih dan inah a kician zaw a thei nuam i om leh siapa kiang kidong thei hi cih gen nuam ing. Ko nupi lam pan zong mate, tun Sani ni ciang vai om ahih manin a mate, antang tung het om lo ding hi cinah ia pan ong tangko ing maw. Inah tua cianginah, thungetna nong helsak ding unah kong deih inah pango zong mate, banga a tung ama bel ka gen dia, ka gen dia ong ci cinah nang thu e ci zel inah a hun a tun taktak cia a thadah pian inah phamawh ken a ken ka din veve khop ong gensak mai ning inah mate. Inah mai kha a den ni 5 ni maw, Kawlgam lamah ciah ding maw, a le a ciah ding ahih cianginah tua thungetna ong phawksak le utte ci ong zasak ing. Bang hang hiam cih leh tulaitak pen i gamvai pen bangci dia phone line zong om vet lo inah kiho nading zong hamsa mahmah ahih cianginah, bangci dia i ngelsa ahih cianga i khawl kik dinga la inn lama te la sei laklawh khin ahih cia lawp mahmah uh ahih cianga, hih lai pana la ciah ding ci leng la pen bel la uaina tawh om ahih cianga, ka lung uh zong kak mahmah ahi zonginah Topa inah maw ong makaih a ong ompih ngiat nang zong thungetna ong phawksak unla, hia sungah mataw, palik ngalkapte tawh a kipelh theih ngiat nang le tua cianginah saui sautangte tawh ong kipelhsak ngiat nang le tua cianginah bangci te inn lam ahi mah bang mataw lam khat ci khial kha leng zong bom cih khawng zong tam thei mahmah ahih maninah tua bangte tawh zong a kipelh theih ngiat nanginah Topa inah bittakinah ong ci ong kepsak ngiat nanginah thungetna ong phawksak le utte ci-inah lunggulh ing. Kal sakhat le kal nih sung om ding, November kha 25 ni-inah mate ong kileh kik ding hi ci-inah zong ong theisak ing. Tua cianginah kei lam paninah maw thungetna nong helsak ding unah kei tua sung teng bel ka zunkhum pen kah mahmah e maw, kah mahmah. Ningkum November kha a appointment ka neih pen ka na nek pen kidawm zo lo ka hi cia. Kha thum val sitset bang kei appointment pai nuam lo e maw, ka nek kidop lohna hang. Ai ha e tua pen bangci di e ka zunsum pen tun na sia maw, na sia na ka mit e tun nidang bang hileh biakinn ka pai bai cianga Lai Siangtho khawng zong ka malngawm sim hanga zong sim teitei inah, tun pen ka mit in pen tua zahta khua mutak mel lo ve maw, mial mimia inah, tua pen Topa inah mate, hih ken bangci ngaihsun ka hiam cileh, hih ka zunsumte hih om hi ta mah leh Topa aw, hih ka natnate tungah thuneipa Topa nangmah na hi. Ka nuntak a le zong Topa nang a dinginah nungta ding hing. Ka sih a le zong nang a dinginah nang kiangah ka tun nading thei ka hih maninah maw, lungnuam takinah zong na pai ding hing cih hong zong bangcia kei mimal ngaihsutna tawh maw ka nei inah, tua cianginah ka kal zong tawmtawm cih kha ci e maw, tua sungteng ka na khat hanga, ahi zonginah kal tungah, ka pumpi tungah, natna tungah thuneipa Topa ahih maninah Topa inah tavuan hong la ngiat ding ci-in zong um ing inah, tua mah banginah Topa inah mate, kei mahmah zong bangcite ka pumpite ka kidop zawh ngiat nangin na zong maw, thungetna hong phawksak le uh ci, ci dinga lasak worship i makaih worship i lasaknate maw, ka phawksak mahmah bang hiam cihleh, hong pia theipa i Pasian hi a, a la kik theipa i Pasian ahih mah banginah maw, hong pia theipa inah mate, ama nung hoih taka ka zuih zawh ngiat nang le cih taktaka nung kik het lo a ka puak ding singlamteh pua a mate, bangci dia ka om tawntung ngiat nangin a mataw, Topa inah hih ka pumpi tungah damnate hong piak ngiat nang zong thungetna hong phawksak un cih zong hong nei nuam e, lungdam ei leh. Pawlpi lam panna thuzaksak ding, a le dena, maikal ciang gospel pen khangnote na Sani nitak dong bek dan hi le kilawm vua ta un la. Ina pawlpi na Nipi ni pen gospel kinei ding hi maw, dena khangnote huna a zang ding, Sia Kham Sian Mang maw, Bowling Green pan hong pai hi na. Tua Nipi ni hi tengah hun, khangno hun man ciang Nipi ni hi tengah sun hun hong zang suak ding hi, pawlpi na Nipi ni pen gospel kinei ding hi ci na hong theisak nuam hi ngei. Tua ciang na, thuzaksakna zop ding na dente kikhop man ciang ina, sia le upa hi thei teng na ya khualte in maw, khualte ina a lawmnu hong tun, lungdampihna thungetsakna a ina kikhop man ciang maw, ina ciah nawn lo ina hi teng pan na mawtaw a lem bangbang tawh pai ina biakinn pan paisuak ding hi hang ci na tua hong zasak hi ngei. Tua ciang ina, i thungetnate Topan zong hong dawng ina, mabante zomto zel nuam i hih man ina, masa ina thungetna sungah i hel ding ina, biakinn building a ding maw, biakinn building a ding zong, mailamah a lawhcing zaw le biakinn nungah i et zaw, biakinn neite le ei kikala buaina om lo ina a lem theihna ding ina thungetna sungah zong hel ni ci ina hong phawksak nuam ing. Tua ciang ina maban i zop ding, thungetna sung i phawk ding ina zi le ta sam hong tung nai lote maw, zi le ta sam ya Pangialte zong, Khakhaite zong, Tutungte zong maw, tua lo ka phawk kha om le zong, ka phawk kha lo om le zong a hong theisak un la, tuate zong a cidam na, a innkuanpihte hong tun thei mengmeng nading ina thungetna sungah mabante zomto lai ni ci ina hong theisak nuam ing. Tua ciang ina i pawlpi sungah tulaitak ina a kisam mahmah ahi Kilingkat Seaute maw, Kilingkat Seau a kuama kim, a min na kei thei teng a min hong lo leng hong lo khel leng hoih lo ding i man ina Kilingkat Seau teng maw, te a ding thungetna sungah a vaite lemto ina, vai zumte kihongto ina Kilingkat Seaute a vai lem theihna ding ina thungetna sungah hel ni ci ina hong theisak nuam ing ei. Tua ciang ina, maikal ciang Pango Kawlngam ah den a pulak bangmah ina Pango zong Kawlngam ah pai ding ahih man ina tua zong thungetna sungah Nipi ni pen ka zak khial hi kei le kikhawm man nawn kei le kilawm le kibangsa ina, ka zak khial hi kei le maw, a i nan man ina thungetna sung zong den a hong pulak mah bang ina, a pulakna nei ni, thungetna sung hel ni ci ina hong ngen nuam ing ya. Ciamteh khin limlim kai ciang a tua hang a hong ngen hi ing maw. Tua teng thuzaksakna tua teng ka phawk pak tua teng hi in cin ah, den a khual in ah A side amau den a teci pannate pen A side hi in ah, tun B side pen pawlpi lam pan zom nuam i hih manin ah, a siapa in ah amate nupa, a upa, sia le upa hi thei teng, bangci a pawlpi mite hi teng a thungetsakna maw, a neisak nuam i hih manin ah siapa in ah hong makaih ding a, tua sungah thungetsakna hi thei bangbang in ah thungetsakna nei ding hi hang. Tua ciangin ah a C side pen kikhop man ciang zom suak lai ding hi hang ci nuamte, theisak nuam ing ei. Na siapa in ah mun hun nung la le maw. Lungdam hang ei. Ina, hiah Pa Khualte nupa a mai hong pai lai ve maw, hiah upa a om thei teng zong hong pai ngaingai dih vo. Lungdam hang ei. Ina, den zong meisetna nasia takin ah kinei, aman bel nusen deih taka hong, nuno sen hong meiset hi pah ina, amah bang bel a pau ding bang bei kei maw, tu tung taktak ah. Nung zong ka va dawn uh leh lawmpa pen pai lam pen dai khikhe, ihmu khikhe vial ciah teh hong tei leklak kei e maw. A bangci ihmu kik ve ci kei a om ina, bangbang in zong na lungdam mahmah ing ei. Topan thupha hong pia ina, tuni ina lunggulhnate, a diak ina Pa Khual a ihmut mawh hun zong tampi tak om ding, lawmnu tunkal ding ngaklah a, lung patau bangci a lungnuam mawh a om hun tampi tak om ding hi ina, a yang tua sungah Topan thungetna hong dawng ina, mela mu thei, khuta lawng thei i pawlpi sungah tuni ina hong kihel thei ngiat ahih manin ah, nuno sen, lungdam mahmah hang. Mailam ah hih pawlpi ina mate amau nupa a dinga kha lama kilamkipna semsem uh leh, Pasian na amah a hih theih bangbang uh a a sepna mun uh hong hi to ngiat dinga, hih pawlpi hang ina amaute nuntakna hang ina hih pawlpi ah Topa minthanna a kilatna ahih nading i phawk bangbang ina ngen ina ken a tawpna hong khum ning maw. Topa Pasian, lungdam ung ei, nong hehpihnate kicing ina, Topa nangmah ina hih tengah Topa tuni ina Pa Khual le Topa nuno sen cidam ludam ina hih US leitangah kimu thei ina Topa omkhawm thei ina thupha nong piaksak manin ah lungdam kong ko uh hi. Topa Pasian aw, hih khempeuh Topa tuma kum tampi lai ina Topa Pasian aw, na tapa i lunggulhna, nangma tungah hong kikonate le pawlpi mi mimal khat ciat ina Topa Pasian aw, nangma tungah ka lungsim ngaihsutnate uh kong sunna khempeuh uh nong dawng a Topa tuni ina mita mu thei ina khuta lawng thei ding ina thupha nong muhsak manin ah lungdam ung. Topa Pasian aw, hih khempeuh Topa nangma hoihna hang hi. Tuni ina hih tengah na tapa mahmah zong Topa thupha hong piaksak inla, Topa Pasian aw, tu ina Topa amah kia hi nawn lo, zi tawh Topa nuntakna thak nasia takin ah kipan to ding ahih manin ah, Topa Pasian aw, nangmah ina lawmnu a makaihna ngiat ah zong amah i nuntakna, Pa Khual i nuntakna ah a kisam pilna siamna le nangma deihna tawh kituak ina a makaih zo tawntung ding ina na tapa Topa lungpilna nangma sungah nong piaksak ngiat ding hehpihna kong ngen uh hi. Topa Pasian aw, a sep a bawlna ngiat ah zong thupha hong piaksak inla, hong makaihsak inla, Topa Pasian innkuan a ding ina Topa a support zo ngiat le innkuan sung a ding a kisam bang ina Topa manawt zo ngiat ding ina na tapa thupha hong piaksak in. Tu ina Topa nupa kikal ngiat uh Topa nangman thupha hong pia inla, hong makaihsak in. Hih tengah nuno sen mahmah zong Topa tuni ina nangma tungah lungdam hong ko ngiat ung ei. Hih US leitang ngiat ah nong tunpih bek tham lo ina Topa ama maban tampi tak om to lai hi. Lai kisamte ahi zong ina Topa Pasian aw, zumvaite ahi zong ina, green card te ahi zong ina Topa a banban ina a phut to ding tampi om lai ahih manin ah tua khempeuh ah Topa vaite kihong toto ina nawngkaina om het lo ina Topa nangman nong kalsuanpih ding na hehpihna kong ngen uh hi. Topa Pasian bek tham loin hih tengah Pa Khual tawh khut kilen ina a mainawt nading khempeuh ah Topa nangman thupha hong piaksak inla, Topa Pasian, amau nupa sungah nangmah Topa a lian pen hi in, nangmah itna hangin ah a nupa kalsuanna, mailam kalsuanna khempeuh a kip semsem le ki-itna khang semsem dingin ah thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa Pasian aw, mailam ah zong Topa amaute a dingin ah Topa kisam ding ahi suan le pakte ngiat zong Topa nangma khut sungah kong ap uh hi. Nangman thupha hong pia inla, pungin ah khangin ah nangma thupha ngah nupate nong hihsak tawntung ding hehpihna kong ngen uh hi. Topa Pasian, hih ko pawlpi ngiat, ZCC ngiat zong amau nupa a dingin ah Topa tuni-in ah a thakin ah thupha hong sak ngiat ta in. Amau nupa ngiat zong Topa Pasian aw, kha an khamin ah nangma sungah a khangcinna uh pawlpi hong sak ngiat ta in. Lungdam ung, na tate nupa hangin ah lungdam ung. Thungetnate hih ciangah nong dawn a, ma nong panpihnate lungdam ko kawm le amau nupa i mailam khempeuh nangma khutkuang muanhuai sungah Topa Jesu min suang kong ap uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei, Topa thupha. Lungdam hang, Topa in ah a thuphate khat khit khat hong simsak ahih man Topa tungah lungdam hang. Tu-in ah mabante zomto ding hang a, sumpi apna lam a pai ding hang a, sumpi la ding a, sumpi don sungah Dim Lek le a lawmnu maw, Dim Lekte in ah sumpi don sungah la hong sa ding hi. Tua ciangin ah sumpi hong donsak dingin ah Upa Kim Kha Lian le Pa Hang Khual maw, in ah sumpi hong donsak ding a, tua khit ciangin ah sumpi don man ciangin ah sumpi hong apsak ding siapa hi ding hang a, tua khit ciangin ah a zom in ah a huam lam a paito ding hang a, a huam la ding ngal hiam 173 hi ding a, a huam la man ciang a huam thu hong ngetsak ding Upa Ngin Neng Tuang maw, hih teng a zom a zom in ah a sam hi pah ni hang e. Lungdam ei leh. Ko zong Kawl la khat tawh Pasian hong phat nung in ah, a tampi lo nate hong telsiam mai un ci. Tate, tuni zong lasak tam pian tai ca ka aw zong hi hiauhiau pian in ah hong telsiam un ci. Tua in ah tuni la kong sak ding uh pen zing ciang thai ciang bang piang ding kithei lo mate, ei nuntakna pen ei khut sungah om lo, Pasian khut sungah om ahih manin ah kingaihsun kik in mate, ei le ei tuni kiphawk kik, kingaihsun kik inla, Jesu na sang takpi hiam ci, tua tomno cik khat tua dan hong ngen ning mai. မနက်ဖြန်နေ့ဟာ ငါတို့မပိုင်ဘူးနော်။ ဒီလောကကြီးက မတည်မြဲဘူးလေ။ ရုန်းကန်ရင်းနဲ့ ဝမ်းတစ်ထွက်အတွက် မမျှော်လင့်တဲ့တစ်နေ့မှာ နေဝင်ခဲ့ရင် စည်းစိမ်ချမ်းသာကြွယ်ဝနေဖို့ထက် သင်ဝိညာဉ်ရေးရာ ပိုအရေးကြီးတယ်။ ချိန်လေးရှိတော့မှ ပြန်ဆန်းစစ်ပါ။ နောက်မကျသေးခင်မှာ သေချာစဉ်းစား မိတ်ဆွေ။ အချိန်တွေက တရွေ့ရွေ့သွားနေပြီ။ အသက်ဝိညာဉ် ဆုံးရှုံးခဲ့ရင် ဘာနဲ့မှ ရွေးဝယ်မရ။ သေချာစဉ်းစားကြည့်ပါ။ တမလွန်အတွက် စိတ်ချပြီလား။ မမျှော်လင့်တဲ့တစ်နေ့မှာ နေဝင်ခဲ့ရင်။ မနက်ဖြန်နေ့ဟာ ငါတို့မပိုင်ဘူးနော်။ ဒီလောကကြီးက မတည်မြဲဘူးလေ။ ရုန်းကန်ရင်းနဲ့ ဝမ်းတစ်ထွက်泪水，情侣高的云端内比，得为念双双给予，把你马与为美呀，对他身上去吧，他们轮对谁差比啦，没有人的你嘛，你为给。Topa minthanna ding i nget ta hen. Lungdam a ngei, lasa tate Topan thupha hong piaksak hen aw. Ina sumpite Topa khut sungah ap ni. Topa Pasian, lungdam ung, tuni inah hih leitungah ka hute uh tomno nong kop sung inah Topa nang a ding inah ka hih theih zah unah Topa sum le pai tawh kihel thei dinah thupha nong piak manah lungdam kong ko uh hi. Topa Pasian, tuni inah nangma gam a ding Topa ka kihelna khempeuh nangma minthanna hong sak inla, hih tengah nangma mainuai-a hong kisungkhia ahi sawma khatte ahi zongin, citpiaknate ahi zonginah, mission a dingte ahi zonginah nangma khut sungah hong ap ung. Hih khempeuh nangma minthanna le nangma gamzaina hong sak in ci-inah Jesu min suangin nangma khut kuak muanhuai suah kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Topa sumpi donna sungah Topa min phatna hong nei a tanute le sumpi hong apsak siapa Topa in a thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tu-inah a huam la, khangno teng kahto unla a huam la, Ngalhiam 173 sa inah tua khit ciang a huam thu hong ngetsak ding maw? Pa Ning Tuang. Topa sung nuam un, hong hehpihna phat un, hong hancip khempeuh phelkhia hi. Si tawh hong tan zo, lau nawn peuhmah kei un, Jesu a deihna teng cing hi. Ei lamah Pasian, ei lamah Pasian, ei lam hong om leh kua in langpang zo ding? Kua, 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 kua in langpang zo, kua pang zo ding? Topa sung hat un, a thahatna suang un, nisim thuman in citak ni. Siatna hong nawk ciang thuman a ding hangin, amah i thahatna hi. Ei lamah Pasian, ei lamah Pasian, ei lam hong om leh kua in langpang zo ding? Kua, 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 kua in langpang thei lo. Khrist sungah meh hi khin ta. Lei a bei zongin a thu bei nawn lo. Lai Siangtho in gen khin zo ta. Ei lamah Pasian, ei lamah Pasian, ei lam hong om leh kua in langpang zo ding, kua, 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 kua in langpang zo, kua pang zo ding. A huam thu ngen ni, pulak nop om lai hia guai. Kei ni a hi teng a mate a omsate mah khatvei a pulak kik hi ni na, pawlpi a sungah mate khan lawhna ding ahi zongin, pawlpi makaite a ding, inntek pawlpite a ding ahi zongin, damlote a ding ahi zongin, nasemte a ding ahi zong, Sunday school siamahte a ding ahi zong, Sunday school te ahi zong, naupaite ahi zongin ah, hiah birthday neite ahi zongin mate i phawk bangin ah i vek khempeuh mah in ah ngen khawmin hi leng lunggulh hang in ah a om lai diam mate. Tawmvei hong ngaih pak lai ni. Om nawn kei leh ko zong nungkal in ah, appointment te zong pai thei in ah, cidam takin ah, hoih takin ah kivel thei ka hih manin ah Topa tungah lungdam hong kopih un la, mailam ah zong appointment kha khat khit kha khat a hong om toto ding ta ahih ciangin ah, thu le la ahi zongin, sum le pai ahi zongin ah, bangmah om lo, Medicaid cih zong om hi lo ahih ciangin ah, nu, ei teng mah in ah thungetna tawh hong panpih ngeingai le uh cin cih ken thungetna hong pulak ing. Thungen khawm ngeingai ni. Oh, halleluiah, siangtho kong biak uh Pa Pasian, Pa aw, lungdam ung ei Topa. Ni khat khit ni khat nong ompihnate kicing ahih manin na tungah lungdam ung ko ung. Sepna bawlna, hawhna ciahna ahi zongin ah, oh, sukvak tovaknate ahi zongin ka bamkim uh ah, oh, nangmah in Topa nong cin nong kepnate hang na tungah lungdam ung ko ung. Bek tham lo in ah Topa aw, tuni in ah biakpiaknate nuamtakin Topa aw, hih ciang nong ompihnate hang lungdam ung ko ung. Hong pai mimal kim ciat in ah Topa aw, oh, bang lungkhamna, bang, oh, bang lungdamna ahi zongin Topa tuamtuam nei in ah hong pai kha ding ahih manin ah, amaute lungkhamna, lunghimawhna khempeuh panin ah Topa nangman ompih inla, oh, lungsim suahtakna le Topa nangmah ompihna teng kicingsak ngiat in. Oh, Topa lungdam ung ei Topa, bek tham lo in ah, hia Pa Khual i zi mahmah zong Topa aw, oh, kum tampi sung Topa a sapnate ah, oh, tuni ciang dongin ah Topa aw, nangman ompih in Topa hih lai munah, oh, lawmpa kiangah hong tungsak thei na hih manin na tungah lungdam hong ko ung. Nangma Kha Siangtho in nong nasep, nong sepnate ahih manin na tungah lungdam hong ko ung. Bek tham lo in ah Topa aw, zi a sam laite ahi zongin Topa aw, Pa Gel ahi zongin Topa aw, oh, Pa Gel a te ahi zongin Topa, oh, Tutung ahi zongin, Kha Khai a ahi zongin ah, oh, kumpite kut, kumpi Topa, oh, tote Topa hihte khempeuh ah, oh, nangmah lo in ah Topa ka vaite uh, oh, ko i nawk zawh, sep zawh, sep theih bangmah om lo ahih manin nangma Kha Siangtho min mah in Topa aw, nang sepsak inla, sepnopna, bawlnopna le kihonnate ahi zongin ah kitangsamna khempeuh tang huin hong panpihsak ngiat in. Pa aw, lungdam ung ei Topa, hih, oh, ko hih a tungsate mahmah, Pa Tuang ahi zongin, kei ahi zongin, Khual ahi zongin ah, hihte hangin ah Topa lungdam hong ko zo tawntung le nangma hoihna ka muh semsemnate hong sak lai ta in, lungdam ung ei Topa. Mailam ah a sam lai dingte ahi zongin ah kuakua i tungah Topa nangman nang sem lai ta in. Bek tham lo in tu laitak a hi Topa aw, pawlpi sungah Topa aw, damlote in damna ngahsak inla, suakta lo mite in suahtakna ngahsak inla, oh, nangma hoihna a mu nai lo le Topa nangma thu le late Topa laigilte tel nai lote in ah, oh, nangma Kha Siangtho in tel theihna le Topa aw, oh, nangma thu le late Topa aw, oh, mihing khat ciat tungah Topa nangman nang sem inla, ompih inla, oh, Kha Siangtho nangmah hong kipholak ngiat inla, oh, Aw a ki-imcip thusimte hong theisak inla, aw nangmah hoihna, nangmah ompihnate Topa hong musak ngiat in. Topa aw, nangmah tawh kong kizop nading uh a hong khaktan ahi, aw a tuamtuam nasepna ahi zongin Topa, kampau mukpau ahi zong, nekna dawnna ahi zongin ah, aw hihte khempeuh hong khaktan ahih leh zong hihte khempeuh panin a gualzawhnate ngahsak ngiat in cin Jesu aw, nangma min ah thu ngen ung, lungdam ung ei Topa. Aw naupaite ahi zong Topa, naupai, aw nu Esther ahi zongin, Kim Nu ahi zongin amaute gel tu laitakin pawlpi sungah Topa aw, nangma piaksa tanote nei ta ding ahih manin Topa aw, hihte ah Topa nangman, nangma Kha Siangtho mah in Topa aw, hih Topa aw, a lungkhamna, sinkhamna uh ahi zongin Topa, natna ding sa ding cih thei uh ahih manin ah, hihte khempeuh nangman, aw Topa, thuakzawhna kha tha le Topa taksa thate hong piaksak ngiat inla, aw cidam ludam takin a hun a cin ciangin ah Topa aw hong suakkhia in ah, aw nangma piaksa tanote in ah, aw Topa aw, thupha ngah ngiat henla, bek tham lo in ah Topa aw, aw pawlpi a ding ahi zong, nu le pa a ding ahi zong, samgam u le nau bel uh phung a dingin ah, aw tanu tapate, aw mi manphate hong hisak ngiat inla, nangma Topa aw, a piang mawkmawk hi lo, nangmah hong theisak le nangmah min a thangsak, aw tanu tapate hong sak ngiat in cin Jesu aw, nangmah min ah thu ngen ung. Lungdam ung ei Topa, birthday a nei khempeuh, tu kha sunga suak khempeuh in ah thupha ngah ngiat hen. Nisim kumsim in Topa aw, nangma i suahsaknate Topa thuphate a mu den le Topa dawn zo ngiat ding ah, aw thupha hong piaksak ngiat in, cidam ludamna hong piaksak in. Hih ciang dong Topa aw, cidam ludamnate nong piaksak khitnate hang lungdam hong ko ung. Bek tham lo Topa aw, hih lai munah ka sia sangpi mahmah uh zong Topa aw, tuni ciang dong kum nih val bangin, kum nih bangin Topa aw, nong ompih nong kithuahpihnate hang lungdam ung, lungdam ung ei Topa. Ama tungah Topa aw, leitung pilna ahi zong, kha pilna ahi zongin Topa, kitangsamna, nasakna bangbangin ah Topa hu inla panpih inla, aw thahatna, ngalhatna le lungsim hatna le Topa nangma ompihnate kicingsak ngiat in. Jesu aw, nangma min ah thu ngetsak ung. A muk a kamte hong zatsak in, a cialute hong damsak ngiat inla, aw pawlpi a dingin ah thupha hong hisak ngiat inla, aw khangnonate ah Topa, khangno hun sungin ah Topa nangma a dingin kizang tapa ahih manin ah, nangman Topa nuntakna khempeuh ah, Topa kitangsamna khempeuhte ah hu in panpih inla thupha hong piaksak ngiat in cin Jesu aw, nangma min ah thu ngen ung, lungdam ung ei Topa. Pawlpi sungah zong makai upa Topa aw ka kiteel uh a, Topa hih sungah zong kote kicinna le kote siamna, kote hih theihna aw bangmah om lo hi-in ah, hih lai mun panin ah Topa na khempeuh a kisin tawm ka hih man un ah, nangma Kha Siangtho min pilnate, theihna, thumuhnate hong pia inla, nangma thu sungah Topa hong omsak ngiat inla, aw nangma thu le late tel semsem in ah Topa aw zang siam semsem ngiat dingin ah hih upa makaite thupha hong piaksak ngiat in ah, Topa aw pawlpi a dingin ah etteh tak le bek tham lo in Topa veng le paamte a dingin ah etteh tak picingte hong suaksak inla, kha lamah ahi zong, taksa lamah ahi zong Topa nangma hoihna mu semsem in ah, nisim naisim in ah tetti a pang zo Topa makaite hong sak ngiat in. Lungdam ung ei Topa, bek tham pawlpi sungah zong dam lo mite in damna, kha nate in Topa kha damna hong piaksak inla, Topa aw taksa dam lote in damna hong piaksak inla, Topa lunggim singim in ah a om mite in lungnop sinnop tawldam suahtakna hong piaksak inla, aw hih pawlpi sungah Topa nangma i vangliatnate hong kilangkhia ngiat inla, aw nangma hoihna le nangma ompihnate hong kicingsak ngiat inla, aw hih lai munah hong pai mi khempeuh in ah Topa lungnopna sinnop tawldam suahtakna hong ngahsak inla, aw nangma hoihna le nangma ompihna kicingsak ngiat inla, aw a kha nuntakna, pumpi nuntakna, lungsim ngaihsutna khempeuh hong picingsak ngiat in. Jesu aw, nangma min ah thu ngen ung. Lungdam ung ei Topa, ka veng ka paamte uh dingin ah khuavak hong hisak inla, ci bangin ah al hong hisak ngiat inla, aw mite i etteh theih etteh tak dingin ah Topa aw ka lungsim, ka ngaihsutna, ka khua, aw ka kha nuntaknate hong phungvuh ngiat in. Pa aw, nangma thu le late hong tel gai lo ka hih man un ah, aw nisim naisim ah tel theih semsemna le Topa aw hanciam semsemna le aw lunggulh semsemnate hong hisak inla, ngahsak inla, thupha hong pia lai ta in. Hihte Topa hih tuni ciang dong aw ka theihna ka muhnate uh Topa aw hihte khempeuh zong aw a picing semsem le a gah phakhia semsem ngiat dingin ah thupha hong hisak lai ta in. Lungdam ung ei Topa, aw pawlpi hong nuamtuamsak ahi hi music tumte ahi zong, worship makaite ahi zongin ah, aw nupi papite ahi zong Topa, khangno sungah ahi zong, makaite tungah zong nangman nang sem inla, hong ompih inla, oh, worship ah zong Topa nangma hoihna le nangma ompihna, oh, hih la nangma kammal la a sa khempeuh in ah Topa aw, lungnop suahtakna ngah henla, oh, music tum mimal kim tungah zong nangman nangma i piak talent te zang siam ngiat henla, oh, nangma piak Topa aw, talent ahi hi, oh, lasak theihnate zong Topa aw, a ut khempeuh in sa thei lo hi mah hi Topa aw, nangman na siam dingte Topa na teelsa hi a, oh, nangma min a phat dingin ah zong na teelsa hi. Hihte khempeuh ah Topa amaute kizatna ciatciat ah nangma i ompihnate kicingsak inla, oh, nangma zia le tong le nangma zia le tongte nisim naisim mu ngiat hi in ah, nangma thu sungah Topa aw, tha la ngiat Topa aw, tanu tapa teng sak inla, oh, ka khutma ka khemate uh Topa thupha hong piaksak inla, oh, ka lungsimte uh Topa nangmah tawh kizom ngiat henla, nangma hoihna le nangma ompihna, nangma vangliatnate nisim naisim in hong kilangkhiasak ngiat in, nisim naisim Topa aw, ka Khristian i nuntakna uh in ah, oh, tetti a pang zo ngiat dingin ah Topa aw, thupha hong pia in. Hih ciang na ompihnate hang na tuah lungdam ko ung. Pawlpi hi Topa aw, hih pawlpi hong kawm ahi Mangkang pawlpite zong ka phawk uh hi. Amaute i nuntakna ah zong tlawm thimthiam, pawlpi tlawm thimthiam uh hi. Himah ta se leh Topa aw, a tawm a tam ah Topa nang a na om hi kei a, Topa aw, tawm ta leh Topa aw, tam ta leh Topa aw, lungsim tawh biakpiakna na sang hi. Hih khempeuh ah Topa aw, nangman hong pai a pai khempeuh in ah Topa nangmah tawh kizom nuam ngiat leh nangma thu lungngai nuam ngiat hisak zaw inla, a pawlpi khangsak inla, pungsak inla Topa aw, oh, amaute sung panin ah Topa aw, oh, tanu tapate in ah zong Topa aw, biakinn hong zuan in ah nangma hoihna, nangma ompihnate, oh, nisim naisim in ah Topa lungngai nuam tanu tapate suaksak inla, oh, nu le pa lungdamna, nangma lungdamna, nangma maipha muhna hong suaksak ngiat ta uh in. Topa bek tham loin pawlpi sungah zong Topa aw, oh, thanemna om khak a leh zong thanemte in ah Topa ni khat ni ciangin ah, oh, hih lai mun panin ah Topa aw, tetti ka pan lo in ah piang lo hi ci-in ah Topa kammalte za nuam hi ung. Hong pai, hong kikhawm den napi in kikhawm zo lote in ah zong Topa hong kikhop theih nangin ah nangma Kha Siangtho mah in hong sapsak inla, Topa hong huaisak inla, hong ompihsak inla, om omna sepsepna bawlbawlna uh ah Topa nangman Kha, nangma Kha Siangtho ompih ngiat in. Pa aw, hih lai munah ni khat ni ciangin ah Topa lungdam hong ko leh tetti hong pang ngiat in ah Jesu aw, nangma min ah thu ngen ung. Hih teng khempeuh kong nget uh ciangin ah suandang muandang na hi lo in sihna pan tan ka Topa Jesu Khrist min ah thu kong ngen uh, kong biak ka Pasian aw. Amen. Kicingtakna a huam thu hong ngetsa a tapa tung hi ta leh, a huam thu nget sungah worship team te hi ta leh, Topa in a kibang na thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tu-in ah hunpi lamah pai nuam hi man ah, i vekpi in ah khatvei ding to leuleu ni maw. Siapa le Kha Siangtho dawnna in ah vekpi in ah khut beng ngeingai ni le maw. Lungdam hang e, lungdam hang e, lungdam hang e. Ena, lungdam mahmah hang, tuni Topa na hoihna teng musak ahih manin ah, ei teng Topa mainuai ah cidam sitset in ah kikaikhawm kik ahih manin ah lungdam hang e, na vekpi in ah na tu kik vo. Ena, lungdam hang, zani zong Topa hoihna tampi tak mu hang a, zani zong i pawlpi sungah i vekpi a i active ngeingainate, i zungna i pankhopna khempeuh, a nek a si a pai ngiat zong maw, a kimawl i uk kei zong a, a nek va si ngiat hi in ah, i ki-apina khempeuh thupi mahmah le angtang mahmah hang ci in ah gen nuam hang. I vekpi in ah khutbetna tawh ei le ei mahmah lungkim ngaungau vang maw guai. Khutbetna pia photphot dih ni. Ena, Topa in ah hih dan a i paito ahih leh pen biakinn pen a kimu leulau a nasia mahmah hong pia ding hi ta maw ka hi ve maw. Ena, kithutuahna le mainawtna ah Topa in ah hong ompih ahih lam kimu thei ahih manin ah lungdam hang. Bek tham lo in ah pawlpi sung hih ciang hong tonpih a, tu in ah August, September kaltawpna lam bangah a paito hi hang a, Topa in ah kum a lang bang hong khengtosak ahih manin ah Topa min phat hang. Ina i nuntakna ah Topa adingin ah i kalsuan theihna sunsun ah Hih ciang hong tonpih Topa min phat hang ei guai. Inah tuni inah i kalsuanna a thupi pen i Khristian nuntakna ah a kalsuan takpi i hih ding a thupi hi. Inah nung inah Pa Khual inah, Siansang mai lo ia maw? Liansang inah hong pai thei pak lohte a nu le pa dah peuhmah hi ve maw? Inah thungetna hong panpih un. Hong pai theih nading ci-inah thu ngen hanga, tu-in ah Topa in hong paisak thei ta hi. Topa minthang ta hen. Tuni-inah i Khristian nuntakna ah na kingaihsun ngei kha na? Ka pianthak hi ci-inah sawt napi-inah nang le nang a Khazih sungah kalsuan mahmah lo a, thu ngetsaksak ding a kisam lai ahi kha khong i hih ding tuni-inah dahhuai mahmah hi. I nuntakna ah Khazih nei takpi hang, piangthak takpi in ci-inah Khazih sungah kalsuan thei lo, Khristian nuntakna kalsuan vet lo i hih khak ding pen a nungta hi ing lah ci si, cidam ing lah ci si, i kalsuan vet kei le pen a lunghimawh huai mahmah om kha ding hi. Aina, tuni-inah i Khristian nuntakna piangthak ing a kicite i kalsuan loh phamawh ta hi. Amen. Bang hang hiam cihleh cidam khat inah naupang khat, mate, Liansang nangawn hong dam loh takteh, a dam hi, a pua pan hi cih leng a dam hi inah hong pai theih pak loh takteh kilunghimawh inah Topa hong paisak in ci. Tua leh i kha ah, ei mipi bup e, i kha ah piangthak mah veng aw ci-inah, a yang ei le ei ah pai thei lo inah khoi le kep inah i om om khak ding tuni-inah dahhuai hi. Ei le ei inah pai nuam ta hi hang. Amen. Khazih sungah kalsuan nuam ta hi hang. Tuni-inah a thak inah tuni i kiphawksak nopna i bulphuh ding inah tuni-inah Khazih sungah kalsuanna ci-inah tuni-inah thulu pia hi hang. Khazih sungah i kalsuan loh phamawh ta hi. I kalsuan hun ta hi. Topa Pasian, lungdam ung. Na pawlpi hih tengah ZCC sungah Topa, na tate inah nangmah aw za inah nangmah kong thei uh hi ci-inah Topa, khat le khat inah nangma hoihna ka kipulak uh hi. Topa Pasian, tua sungah Topa, cidam takinah nangma sungah a kalsuan takpi ka hih nadingunah Topa, tuni-inah hong huh in. Ka kal uh hong suansak zo lo, ka zawmna uh, ka bahna uh, ka damlohna uh, ko le ko ka kitheih zawh loh uh, ka damlohna uh om khak leh Topa, na kammal tungtawnah hong lawngdam in. Nangma sungah kalsuan nuam ta hi ung. Nangma sungah kalthak hong suansak ta in. Jesu min suang kiap ung Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang e. Inah tuni Khazih sungah i kalsuan theih nadinah tuni inah a diakinah Kolose sung i paina hi a, Kolose sungah tu inah Kolose sungah, Kolose in a genpi i gengensa sungah, Kolose sungah Paul in a genpi bang hiam cihleh, ukna khempeuh, ukna a lian penpen, a sang pen Khazih in nei hi. Leitung vantungah a lian pen hi. Piansakna khempeuhte sang zong a lian pen hi. Na khempeuh sang zong a lian pen hi. Bek tham loin bang gen lai, pawlpi ngiat ah zong Khazih a lian pen hi. Tua khit takteh tuni a dinginah bang hong gen lai, na nisim nuntakna ah Khazih a lian pen hi ci hong gen hi. Tua pen Khazih sungah kalsuanna hi. Amen. Khazih sungah kalsuanna hi. Kolose a lian 2 a neu 6-na sim ni. 6 pan 10-na. Tua ahih manin simkhawm ni. Tua ahih manin Topa Khazih Jesu na san khit mah bangun ama deihna bangin gamta un. Ama sungah zungkha-in kilamkip un. Hong kihilhna sa om bangin upna ah kip unla, lungdam kohna na hat semsem un. Hih na Topa kammal hi e. Hih tengah bang ci, tua ahih manin Topa Khazih Jesu na san khit mah bangun. Kolose pawlpi mite inah piangthak khin nung a ci ei ve. Paul inah sang khin uh teh, You receive, past tense tawh maw, a beisa hun tawh gen. Jesu sang khin uh teh, piangthak khin uh teh ci. Tuni in ah maw, Khazih sungah i kalsuan theih nading maw, Jesu san lo a kikalsuan thei lo hi e. Ahi na, hih tengah Paul in kuate bek Khazih sungah kalsuan ding sawl thei? Jesu Khazih, Topa Khazih Jesu na san khit, a sang khinte bek hi a sawl. Tuni in ah, a piangthak nai lo i om khikhe khak leh tuni a sermon pen nang a ding hi kha lo thei ding hi e. Bang hang? A sang khinte bek kikalsuan thei e. Khazih Jesu sungah maw, na san khit uh, Paul in ah, na san khit uh mah bangin ci. Tuni in ah Khazih Jesu sungah i kalsuan theih nading, ma i nawt theih nadingin ah, a masa in ah Jesu a sang khin takpi i hih ding thupi hi. Khazih Jesu sungah kalsuanna i cih pen Jesu a sang khinte bek ding hi a, te bek a ding hi a, i san nai kei a i kalsuan sawm leh thukham khut nuai a ei le ei a hanciam tawh kibang ding hi. A hiang a sang khin mite hih tengah Kolose tenah gupkhiatna san khit tak ciangin Paul in na kalsuan un a ci thei pan hi. Tuni in ah hiah Kolose pawlpi mite in Paul in a lungmuang in ah na san khit mah bang un ci hi. Tuni in ah nang e, pawlpi mi mimal khat ciat, nang e, Jesu na sang takpi na hia? Teltakin ah hong kidong in ah, Pasian mai-ah ding ding hi leh Jesu hong sang takpi ngei, hong nei takpi ngei, ka gumpa, ka honpa takpi ci na ci ngam dia? Tua na cih, tua i cih theih photphot ding thupi hi, i kalsuan theih nading. Hih tengah a kammal ah bang ci, Topa ci. Topa, tua khit takteh Khazih Jesu. Hih kammal thum in ah thu nei mahmah lai hi. Topa cih takteh Jesu pen ka Topa hi, Lord. Topa cih takteh a Topa, kisurrender, i deihnate ama tungah ki-ap, ama thu mang ding hing ci-a ki-apna hi, Topa cih teh. Tua Topa cihna om lo a i kalsuan sawm le piang lo ding tuni in ah. Topa, nangmah ka Topa hi, nang tungah hong ki-ap ing ei. Kei deihna hi lo in ah nang deihna hong ki-ap ing ei cih takteh ei kalsuan thei pan ding e. Topa, tua khit takteh bang ci, Khazih Khrist, Khazih thu, Lai Siangtho lui pek pan, Thuciam lui pek pan a gen kholhkholh ahi Khrist pen hiah Lai Siangtho thakah, Lai Siangtho lui pan Lai Siangtho thakah hong tan ding pa a tangtunna hih kammal tawh Khrist a genna hi hi. Topa Khrist, Topa Khazih, tua khit takteh bang, Jesu, Yahshua ci ve maw? A Hebrew ah Yahshua, tanpa, i mawhna pan hong tanpa. Tuni in ah pawlkhat in ah, aw, Topa Jesu kei hong tanpa hi ve maw, ci-in ah man in ah a yang a Topa pen nusia kha thei hi. Tuni in ah Topa Jesu in hong tat tak ciangin ah na honpa bek hi lo hi. Na Topa ngiat, i Topa ngiat hi. I ukna, i deihna khempeuh ah aman hong uk nuam, ka Topa na cih theih ding aman hong deih hi. Amen. Topa Khazih Jesu na san khit man un ci hi. Tuni in ah nang Jesu Khazih sanna ni lungmuang tak, khamuang takin ah ama khephungah ki-ap a, Topa, ka Topa taktak hi ci. Nang deihna ah kei hong nungtasak zaw o. Topa, nang pen ka honpa taktak hi ei, ci-in ah amah na sang takpi na hiam? Hih question in ah Khristian hihna ah dotna lian penpen hi ei. Ngei nang koih kha kei o. A lian penpen, a sang penpen le a bulpi penpen hi ei. Hih na skip khak a, na hal khak leh nang a dingin ah na nuntakna a mawkna hi ding hi ei. A dangdang ah na hanciam hang. Tuni in ah Jesu, pawlpi mite, Jesu thei ing, nei ing na cih, na nei takpi a, na sang takpi a, na Topa ahi takpi hiam? Nang le nang kidong in. Nang le nang kidong in. Khazih Jesu sungah na kalsuan nop takpi ahih leh hih amah Gumpa le Honpa Topa in ah sang lopi in ah tuni in ah kalsuan zo ngei lo ding hi teh. Thugen siam ahi Billy Graham in ah gen hi. Billy Graham pen gupkhiatna thugen siam ci ve maw? Aman bang ci hiam cih leh gupkhiatna thu a genna ah tampi takin za in ah, oh, piangthak mai ngei, Jesu in hong gum mai ci in ah a thu a thei tampi tak a za mite pen aman a lunghimawhna lai hong gelh in ah bang ci hiam cih leh ama laigelhna hong sim leng. Ama deihna a cih, ci le sa deihna maw? Ama deihna pan Khazih deihna ah kihei lopi-in kuamah piangthak taktak thei lo hi ci. Ama deihna pan Khazih deihna ah kihei lopi-in kuamah piangthak taktak thei lo hi. A theihna tawh Khazih pulak kha thei mah inteh. Ahih kei leh emotional religious experience zong nei kha mah inteh. Emotional religious experience a cih pen Pasian thu a kigente emotion kei, khitui khawng luang kei, ahih kei leh feel kei. Tua zong nei kha thei mah inteh. Ahi hang ama deihna pan Khazih Topa, Honpa le Siapa deihna tungah a ki-ap, a ki-surrender ma dong pen piangthak taktak hi lo hi, ci-in ah gen mawk hi Billy Graham in. Tua pen Lai Siangtho genna mah hi mawk hi. Tuni in ah gupkhiatna, Khazih Jesu Pasian hong itna cih pen nang i theihna ciang bek a thei a, ahih kei leh a thu a thei a, ahi hang na nuntakna Topa la hi sese lo, Khazih Honpa la hi sese lo in ah, aw, khatvei ki-ap in ah tua khit takteh na ut bangbang a Khazih in ah na nuntakna mun luah vet lo ahih khak leh maw, na pianthakna pen sitkik huai ding hi. Amen. Bang hang hiam cih leh hih tengah Topa la hi e, i Topa Khazih Jesu hi e, i Jesu hong honkhiapa. Tuni in ah tua ah tuni in ah nang na lungmuang takpi hiam? Tuni in ah nang bang munah om na hiam? Bang munah om na hiam? Lai Siangtho in ah gen hi, Johan a lian 1 a neu 12na ah gen hi. Tua ah bang ci hiam cih leh Topa kammal in ah, ahi hangin amah sanga, ama min a um mi khempeuh Pasian tate suah theih nang thu a pia hi ci hi. Tuni in ah Topa, Gumpa Jesu sang cian nai lo ah i om khak leh tuni in ah ama min a um mi khempeuh, ama min bang, den a gen hi hang, Khazih Jesu Topa, i Topa la hi, i Honpa la hi, hong tankhiapa la hi. Tua hoih taka sang takpi a tua a um mite tungah suah, tua a um mite tungah bangci, Pasian tate suah theih nang thu a pia hi ci. Topa minthang ta hen. Tuni in ah tua hi a bulpi pen. Tua hi i pawlpi in ah tuni dong in ah hih leitung pawlpi khempeuh ah Pasian kal sungah kalsuan ni ci-a i kihanthotthot, i kihansuahsuahna pen a bulpi hi hang hi. Jesu na sang sese kha kei leh ta kalsuan kul nawn lo e. Ahi hang Jesu a sangte bangci i kalsuan kul e. I Lai Siangtho a banah sim le hang, i bulphuh pen ah, a banah sim ni. Tua ahih manin Topa Khazih Jesu na san khit man un khit teh bangci, na san khit mah bang un khit teh bangci, ama deihna bangin gamta un. Gamta ding. Hiah ei lai-ah ama deihna bangin gamta un ci-in ah, a kammal bulpi ah bangci, walk in him, ama sungah na kalsuan un. Khazih Jesu na san khit mah bangun sang khin, a beisa hun hi ta. Tun bangci, tu hunah Pasian Jesu Khazih sungah kalsuan un, ama deihna bangah gamta un. Hihte gel kizui hi ei. A sang khin mite bangci, kalsuan un. Jesu sungah kalsuan un. Kuate kalsuan, kuate lam pai a guai, dotna kidong dih ni. Kuate lam pai, kuate kalsuan in na um a? Misite a kalsuanna. Kalsuan lo hi ei. Misi khong pai vava le pen bel i lau pian kul ding e, bang hang kalsuan lo ven maw. Misite kalsuan lo hi. Mihingte kalsuan hi. A damte kalsuan hi. Cidamte kalsuan hi. Tuni in ah nang le nang na lungsim tawngah na kidong inla, khuaisian nang le nang na kidong inla, piangthak ing ka cih, piangthak ing na kicih ni le tuni bang taktak na nuntakna Topa Khazih sungah kalsuan na hiam? Na lungngai in. Na kalsuan takpi hia? Khazih sungah kalsuan a na om takpi lam nang le nang na kitheihkhakna om hia? Ute naute, Khazih a nei takpite maw, a cidam takpite maw, kalsuan hi ei. Na kalsuan vet kei a, na kam a pulak in ah, aw Jesu tua nin sang ing ci-in ah, a hiang tu le tua kikal na et kik takteh, Khazih sungah na kalsuanna, Khazih in ah nang i omzia, na nuntakzia, na lungsim ngiat hong khelna a om vet kei le maw, a si Khazih sungah a nungta taktak nai lo khong kha thei ding hi ci. Bang hang? Cidamte kalsuan hi. Amen. Cidamte, cidam a dam sisiatte kalsuan hi. Hih tengah kalsuan in a cih tak ciangin ah a beisa hun gen nawn lo hi. Present active in ah tu laitak hun kizom takin ah kalsuan in, Khazih sungah kalsuan inla mainawt in ci-in ah hih tengah a genna hi hi. In ah Efesa lian 5 a neu 8 panin ah 10 ah en le hang. Tua ah kalsuanna kimu thei in ah 8na ah sim le hang. Nidang lai-in khuamial sungah na om uh hangin tu-in khuavak sungah na om uh hi. Mate, nidang lai-in den ah a masa lam tawh kibang ahi ve. Nidang lai-in ah khuamial sungah om uh teh, a hiang tun a piangthak hi ta uh teh, khuavak sungah na om uh hi. Tua ahih manin bangci, khuavak tate bangin gamta un, kalsuan un a ci mai ei. Walk in the light. Kalsuan, gamta, na nuntakna uh gamta un. Nidang a tawh kibang nawn lo ding, khuavak sungah piangthak mite gamta un. Tua leh khuavak sungah gamtatna, khuavak sungah kalsuanna i cih bang a nuai hong gen. Bang hang hiam cih leh kha gah in hoihna, dikna le thuman khempeuh ahi hi. Amen. Pasian kha gah in hong khel e. Gah nei e i nuntakna in. Tua a gah in bangci, dikna, thuman khempeuh ahi hi, hoihnate hi ci. Tua khit takteh a nuai-ah hong kilangsuk semsem. Topa lungkimna in bang ahi hiam ci-in zong un. Tuni in ah piangthak ing na kicih sawt khin in ah a hiang, Topa nang deihna bang hiam ci-in ah na lungsim tawngah Topa deihna lunggulhna, Topa deihna theihnopna hun om ngei nai na? Om ngei nai kei le maw, kalsuan nai lo hi ci ei. Jesu sungah maw, a kalsuan a Honpa, Topa Jesu Honpa, Gumpa sang takpite maw, Topa nang deihna bang hiam? Nang deih bang hong deih theisak in. Nang lunggulh bang hong lunggulh theisak in. Topa nang lungkimna bang hiam ci hong theisak in ci e. Tuate ahi e a kalsuan. Amen. Tuni in ah tua limlim, tua i taste, tua i limna limlim na nuntakna om nai hiam? Tua om nai kei le kikalsuan thei lo ding hi, ute naute. A kalsuante in ahih leh Topa lungkimna bang taktak hiam, Topa in bang deih taktak hiam ci-in ah lunggulh in ah zon in ah nei hi. Tua pen kalsuan a nun, Jesu Khazih sungah nungta takpi hi cih a kilatna ahi hi. Amen. Topa sungah tuni in ah na kalsuan takpi hiam? Topa na nuntakna, Topa, hih munah ken kei ci le sa deihna hi lo in ah nang deihna bang hi ci-in ah Topa deihna zong in ah Topa na lungsim khempeuh tawh zong takpi a, nang deihna a iplahhuai hun pen nangawn ah Jesu deihna na zon hun om ngei takpi beek hiam? Tua a om ngei a ahih leh, oh, nang pen nungta hi ci ei ci a, Topa kammal tungtawn a Topa kammal nong kipsak na hi hi. Ahi hang om ngei se lo, nuamsa hiuhiau, nang deihna sungah zong nuamsa hiuhiau, lungdam hiuhiau na hih leh bel maw, a nungta lo khat om hi kha ding hi. Tuni in ah Khazih Jesu sungah a nungtate kalsuanna, tua kalsuanna ah Topa lungkimna taktakin bang hiam ci-in ah zongsak hi. Amen. Tuni in ah Topa lungkimna a zong semsem, a kalsuan semsem takpi ding ah mimal khat ciat i hih nading ah tuni in a thakin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua banga Topa lunggulhna, lungkimna a zong taktak nuntakna in pen bang hong lak hiam cih leh piangthak taktakte kalsuan, piangthakna taktak sungah kalsuan ta na hihna hong lak na hi hi. Amen. In ah i Lai Siangtho a banah a neu 7na ah simsuk lai le hang bang ci. A neu 7na ah, ama sungah zung kha in kilamkip un. Kalsuan un, Jesu sungah nungta un, kalsuan un a cih khit takteh bang ci. Jesu sungah zung kha in kilamkip un ci lailai hi. Kalsuan ciang bek hi lo. Tua khit takteh i kip semsem nading, i mainawt theih semsem nading bang ci. Topa Jesu Khazih sungah rooted, mate, zung kha. Guai, singkung a mu ngei lo om lo hi hang e. Singkung pen maw, a hiang golpi a om hang, a zung kha lo a, a zung om mel lote huihpi guahpi pai leh puk ziau hi e. Ahi hang singkung a zung kha a, a zung lei-ah kiphah a, a zung thuk taka om taktakte maw, huihpi guahpi hong pai hang, a vat gawp hang puk lo hi. Bang hang? Zung kha hi ve. Tuni in ah Khristian nuntakna i kisap tua hi. En pen, Jesu thei khin leng man khin na le ci-in ah tua tengah kilungkimsak hang a, ahi hang Topa kammal in Khazih sungah zung kha dingin a hong deih hi. Amen. Ei pen a kilang ciangah a kilamto vava ding, mi muhna ciangah hih nu hih pa nopci tak ei cih ciang ding bek ut hang a, ahi hang zung, a zung cih pen a kimu na? Kimu lo. Ahi hang a kung taktak sang a zung, a ciankhan taktak nadinga a kung taktak sang a zung thupi zaw hi. A zung na thuk hen a, a zung kip taka na om le maw, tua pen picing taktak zo pan hi. Tuni in ah na nuntakna maw, na kimuh veva, mi muh veva a na nuntakna khempeuh sang maw, kuamah in hong muhpih loh Pasian tawh na kizopna taktak, na zungpi taktak thupi zaw hi. Na zungpi taktak Khazih sungah zung na kha takpi hiam? Tua na zung khakna taktak pen thupi hi. Na zung a khak kei a, na zung a kip kei leh huihpi hong pai, a tuamtuam, upna tuamtuam hong pai, kihei diamdiam ding, kihek kawikawi ding. Ahi hang zung kha a, Khazih sungah zung kha a, Topa kammal sungah zung na khak le maw, Topa Khazih deihna hi ei, Topa kammal cihna hi ei ci thei ding e. Amen. Tua ahih ciangin ah tuni in ah Khazih deihna, Khazih sungah, a kammal sungah zung i khak ding, a kammal sungah, Khazih sungah zung khak theih nadinga a deihna zong i theih kul pah e. Den ah a nungtate in ah Topa lungdamna, Topa deihna bang hiam cih kan uh ci, ci ve maw? A deihna i theih kul e. A deihna i theih dinga Topa thu sung mah i tawhsuk a, Topa thu tawh i kidiah a, Topa kammal tawh kidiah a, Topa tawh i holim kul e. Tua khempeuh, Topa tawh i kizopna khempeuh mite in hong mu den lo ding. Ahi hang mite hong muhna a, a dang khempeuh sang nang le Topa a na kizopna pen, tua pen na zungpi taktak hi zaw ta e. Tua na kip a, tua na cidam a ahih leh mite in ah na gah, na kung ciang hong mu a, bangbang a ci zong a, nang na zung na kip a ahih leh nang a cidam hi mawk e. Amen. Tuni in ah Topa thu sungah i zung kha takpi hiam? Topa kammal sungah i zung kha takpi hiam? I zungte, mate, a a phei lam bek en lo in ah i zung a kimu lo lam zong en ding hi hang. Amen. Mite muhna ciang bek en lo in ah ei ngiat Topa mai-ah ei ngiat ki-en a Topa tawh kimitsuan a, a thukna lamah zong pai ding hi hang. A sangna lam bek kah sawm lo in ah mi hong muh lohna a thukna lamah i zungte et sawm ding hi hang. I zung mi hong muh lohna i zungte mate. Nung in ah Pa Gel inn en ding, Pa Gel om nawn kei ven maw. Pa Gel inn en ding a pai kei uh a maw. Pa Gel inn zong a ka pai tak uh teh inn khat Aurora tungah mu. In ah ka va et tak uh teh a pua pan hoih, aman zong tha ngah, ken zong tha ngah, kimansa lua, hoih tak ei ci. Tua khit takte puaisate phongset sam ka nu ah en. Ka et uh takte bang ci, a pua hoih lua, nasia lua, kiman taktak ei maw ci-in ah tha ngah kei, ka lut uh teh a tung zong hoih lo kei, tua pan a basement ah ka pai uh leh bang ci, a nuai khang in ah ua a matnate tawh a kigak kei, a kimat kei, a kibelh kei na hi e. A nuai ah, a bul taktak, a nuai taktak ka muh takteh ka laisai cia ka lung uh kia pah e. Tuni in ah Khristiante nuntakna ah a pua pan nopci zeizai kha mah ni, a yang maw, a mun a kip taktak ding, a hoih taktak ding pen a sung i lut taktak a, a sung kikhelna, a sung a bulpi, a thuk a bulpi kipna a om kei leh khiatna om tuan lo hi. Tuni in ah na nuntakna ah a pua pan mi in hong muh takteh nopci hong sa kha thei manteh, a yang nang le Pasian na kizopna, na bulpi, na root, na bulpi taktak thupi hi. Na bulpi taktak a na siat kei leh bangbang in ah na kilamkip nuam zong in ah na bulpi kikhang in ah hoih kei leh nang kilamkip thei lo ding hi teh. Aina, tuni in ah bulkip a thukna lamah lutsuk ding hi hang. Topa sungah lutsuk ding hi hang, a kammal sungah lutsuk ding hi hang. I kip semsem nading hi. Maw? A kammal in bangci, Topa deihna in bangci, a kammal in bangci tel kei leh kibuai hi ngung ding e. In ah nungteng in ah September mah suak lo dia, 23, 24, rapture tawh gambup kibuai ei ve maw? Ei bek hi lo, Mangkangte zong buai ei ve maw? Bang hang? Topa kammal in a cih hang a ci kitam e maw? Bang, Topa kammal ah kizung kha lo e. Tua hang a kibuai e. A yang Topa kammal ah zung kha hi lehang a laisai cia kitel, kihoi lo ding e. Tua hi cia a hoi tampi tak kiom in, Mikangte bang pawlkhat bang a tate bang sang kahsak lo, Jesu hong pai ding hi cia. In ah tuni in ah Topa kammal ngiat ah zung khak kei leh tua bang in ah kihoi thawithawi ding e. Tuni in ah Topa kammal ngiat le Jesu sungah zung kha ding hi hang. Topa kammal ah zung kha ding hi hang ci-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Zung kha in ci. Tua khit takteh kilam un ci. Ei lai-ah bel kippa sak lai in maw. In ah kilam un hi lel ei. Build up, kilamto un. A zung masa den hi ei, ute naute. A zung, a foundation a man khit takteh bang ci, kilam un. I nuntakna kilam thei pan hi, a foundation a zungpi a man teh. Ei ut pen a kimu, a kilam teng kimusak nuam in a yang a foundation i puah ding hamsa kisa pahpah hi. Tuni in a foundation puah ni. A foundation a zung hong kip leh a kilam pen maw, Topan tavuan hong la lel ding hi. Topa thu sungah nuamsa in, a kammal sungah nuamsa in na zung kha photphot leh na nuntakna aman hong lam lo peuhmah ding hi. Hong kilamto lo peuhmah ding hi ci-in ah tuni in ah Topa kammal tungtawn in ah kikamciam nuam hi hang hi. Amen. A zung kha ding hi hang. A zung hong khak limlim a hih leh hong kilamto ding pen Topa in tavuan hong la ding hi. Hong kilamto lo ding hi. Amen. Kilam un, ama sungah kilam ni tuni in ah ute naute. I kilam theih nading in ah a bulpi ah zung kha photphot ni. A zam lam bekbek ah pai loin, a tung lam bekbek ah pai loin ah, a nuai lamah thuk lunsuk ni. Topa thu sungah thuk lut suk ni. Zung kha photphot ni. Ama hong itna, a letna, a zaina, a thuknate ah zuk thuk lut suk ni. To suk ni. Amen. Tua zung kha in hi leng Topan ei mimal hong lam ding a, a pawlpi hong lam ding a, ama minthanna kilang pan ding hi. Tua bang teng a cih khit takteh Topa thu sungah mate kilam kipun a cih khit takteh bangci, hong kihilhna sa a om bangin upna ah kipun ci. Tuni-in ah maw, upna ah tua banga zung kha a i kilam khit teh maw, i kip loh phamawh ta e. Upna kikip thei pan. Zung kha lopi ah i om leh bangci, i kip dia? Kip lo ding. Tua ahih manin ah tuni-in ah i zung khak ding, tuni i zung ngiat kha ding hi hang. Nang na zung a zam pai pawl maw, a leinuai a pai pawl hiam? Nang le nang na kisit in. Na zam pai cianga, a zam pai cianga na om sawm leh tuni-in ah Topa hong huh in, kei thuk lut nuam ing. Na kammal tel semsem nuam ing. Nang cihcih, nang deihna bang deih nuam ing, ci-in ah Topa khut sungah ki-ap in. A zung kha photphot a hi leh, a maban khempeuh Topan hong buaipih in ah na hong sem ding hi. Tuni-in ah hih Khazih sungah i kalsuan theih nadingin ah tuni-in ah i pianthak loh phamawh, Khazih i neih takpi loh phamawh a, Khazih i neih khit tak ciangin ah a zung kip mate, Topa thu sungah i zung khak loh phamawh hi. Tua a zung kha mite hi leh Khazih sungah hong kalsuan thei takpi ding hi. Amen. Tuni-in ah piangthak ing kici napi-in ah khatvei a tawpna dingin ah i kidot kik nop in ah, Khazih sungah na kalsuan takpi hiam? Piangthak ing kici napi, piangthak ing, Topa thei ing, muang ing ci napi-in ah, Khazih sungah pianthak zawh bang sawt keikai napi-in ah, ahi hang Khazih sungah na kalsuan takpi nai hiam? Na kalsuan nai kei khak leh tuni-in ah Topa kammal tungtawn in ah warning kipia nuam hi hang. Kikhal nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh Topa kammal in ah Luka a lian 6 a neu 46, a neu 49-nate ah sim lehang, hih tengah Topa Jesu kammal in ah, kong gen thute zui lopi-in bang hangin Topa aw, Topa aw hong ci na hi hiam? Jesu in zong lamdang sa hi ei. Pawlkhat in ah bangci a thu Khazih sungah kalsuan vet lo napi-in ah, ahi hang bangci piangthak ing, Topa aw, Topa aw ci e. Topa Jesu in lamdang sa. A bang hangin ah ka sungah kalsuan lopi, ka thute zui lopi-in ah, a bang hang Topa, Topa aw ci na hiam ci. Tua khit takteh bangci, ka kiangah hong pai-in ka thugente za-a a zui mi in bang tawh kibang hiam cih leh, hi in ah, a diakin ah hih 46 le 40, a nuai-ah 49 simsuk lehang, 49 ah kimu hi. Hi in ah hih tengah, ahi hangin ka thugente za napi-in a zui lo mi a ci, a kalsuan lo mi maw, Topa thu sungah a kalsuan lo mi ahih leh bulkip om lo leitham tunga innlampa tawh a kibang hi. Bulkip om lo leitham, dena i gen mah tawh kibang hi. Foundation hoih lo, thuk lut vet lo, bulkip om lo leitam tunga innlampa tawh kibang hi. Tuihual in hong khauh takin tua inn a nawk ciangin puk pah a, a kisia zan nginge hi a ci hi. Tuni-in ah upna ah i kip ding thupi a, i kip theih nadingin ah zungkip i neih kul hi. Zungkip nei bek hi lo-in ah Topa Khazih sungah i kalsuan kul. Khazih sungah kalsuanna bangci dena ah, a thu ke, Topa, Topa aw ci napi-in ah, a bang hang ka thu zui lopi-in ah Topa aw, Topa hong ci na hiam cihte hi lo a mate. Tuate khawng i hih khak zenzen leh tuni-in ah a bang hang puk, a puk mah ding. A bang hang a upna pan nungkik, a nungkik mah ding hi mawk hi. Aina, tuni-in ah hihte khempeuh mate, Topa thu sungah a kalsuan lo, Khazih sungah kalsuan lo i hih khak limlim le pen, hih tenga gen mah bangin ah i tawp nading kisiatna, huihpi guahpi nunga haksatna om a ahih leh kisiatna, siatna bekin ah eite hong ngak hi ci-in ah warning kipia nuam hi hang. Ahi hang a hoih ah, Khazih sunga kalsuan mite ahih leh bangci ding ci hiam cih leh, a lian 6 a neu 47 pan 48 ah sim lehang, amah in lei thukpi to-in suangpi tungah khuambul phut a, 47 paito kik o, 47 le 48. Ka kiangah hong pai-in ka thugente za a, a zui mi in bang tawh kibang hiam cih kong lak ding hi. Khazih sungah kalsuan mi, a thugen zui mi a kibatpih 48na simsuk ni tun. Amah in lei thukpi to-in, mate, foundation thuk paisuk aina, lei thukpi to-in suangpi tungah, a foundation kip mahmah maw, Jesu tungah, suangpi tungah khuambul phut a, a inn a lam mipa tawh a kibang hi. Amen. Thuk pai mate, lei thukpi to. Tua khit takteh suangpi tungah inn lampa tawh kibang hi ci. Dena tawh kilamdanna bang, tui hong khang, a nia tui khang mate, tui hong khangin, tuihual in khauhtak ci ei, tuihual in nawk mawkmawk ciang hi lo. Tuihual in khauhtakin tua inn a nawk hangin suangpi tungah kilam ahih manin a lok zo kei hi. Tuni-in thuk lut ni cihcih tua hi. I kilamna bulpi Jesu tung hi ta hen i cihcih, Topa kammal tung ta hen i cihcih tua hi. Topa sungah kilam a, Topa Khazih sungah kalsuan a, a thu a thei ciang hi lo a, Khazih deihna bang hiam ci a, a zui mite a bek pen a thuk lut hong ding hi. Aina, Topan tua dingin tuni-in Topan hong deih hi. Tuni-in na nuntakna Khazih sungah kalsuan nai lo na hih khak ahih leh, tuni-in haksatna a tawpna in buaina bek hong tun ding a, buaina hong tun lo ding kisa in Topa Jesu mah in khauhtakin warning nak piakin Mate a lian 7 a neu 21 pan 23 ah in hih mah tawh, den a i simna mah tawh kibangin a text bulpi tua ah inn foundation mah a gen hi a, hih tengah Topa Jesu in a genna bang ci, Topa aw, Topa aw, hong ci peuhmah vantung kumpi gam sungah a lut kim kei ding hi. A lut ding honpi om hi, Topa aw, Topa aw, a ci. A hiang lut kim lo ding ci hi. Kuate lut lo ding tawh leh a banah hong gen hi. Vana ka Pa deihna banga gamtate bek a lut ding uh hi. Tua khit takteh a lut lo dingte thu hong gen hi. Tua ni ciangin mi tampi in, Topa aw, Topa aw, nangma min tawh kamsangin thu gen hi lo ka hi uh hiam? Nangma min tawh dawite hawlkhia-in, nangma min tawh na lamdang bawl hi lo ka hi uh hiam? Hong ci ding uh hi. Hihte in Topa a theina thei. A hiang thuk lut lo, Topa sungah kalsuan lo uh hi. A kalsuan loh lam uh 23 ah en suk lai ni. Tua ciangin Topa Jesu in hong gen, note kong thei ngei kei hi. Siatna a bawl mite aw, ka kiang panin paikhia un ka ci ding hi, ci. Topa Jesu in amau Topa thei mahmah, a thu a thei mahmah, a hiang Topa Jesu in note kong thei ngei kei hi. Bang hang? A pianthak taktak ni uh hihte om ngei lo. A puatham ciang thei a hiang Topa thu sungah kalsuan vet lo. Topa deihna bang hiam ci-a nuntakna uh a zon ni om vet lo. A vang ciang tawh kalsuan. Tuni in Topa in warning, Topa Jesu in warning hong pia tawntung hi. Tuni in ZCC pawlpi thupi mah hang, a hiang tua a min ciang tawh vantung gam tung zo lo ding hi hang. Tua tuni in Topa aw, Topa aw i cihna ciang bek tawh vantung gam tung zo lo ding hi hang. Nang mimal ah Jesu Khazih i deihna, Jesu Khazih i khelna taktak na nuntakna ngah a, Khazih ka Topa hi, mate, Khazih ka Honpa hi, Khazih keima a taktak hi ci-a, Jesu sanga, Jesu na sanna in na hong khel a, Jesu in a nei takpi hi a, Khazih sungah na kalsuan takpi a ahih leh nang pen bangci a kalsuan taktak hi ci ei, kici thei ding hi. A hiang na nuntakna ah Pasian deihna zong kinse lo a, Topa, Topa aw a ci ciang bek na hih khak leh, hia bangci, a tawp ni-ah siatna bawl mite aw, ka kiang panin ah kihemkhia un ci-in ah hamsiatna na thuak ding hi teh. Tuni in ah mimal khat ciat kisit ding hi hang. Khazih Jesu a thei ciang bek hi kha hiam? Tuni in ah Khazih Jesu a nei takpi a, Khazih Jesu sungah a kalsuan takpi ahi ciat dingin ah tuni in ah Topa kammal tungtawn pan kizawn hi hang. Amen. Tuni in ah hih in ah tawntung a ding ahi maw? Khazih Jesu a nei takpite, Khazih Jesu in khel in ah, Khazih Jesu tawh, Khazih Jesu sungah kalsuan in, Khazih Jesu sungah hong kalsuan tak ciangin ah, a kalsuan bek tawh lungkim lo in ah, zungkha kilamto in ah, tua khempeuh pen Topa minthanna. Tua khempeuh ah a kilam mi khempeuh bangci hih tang 7na a tawpna ah, a neu 7na a tawpna lamah en lehang, Khazih sungah kalsuan a, a kilamte bangci simkhawm lehang, hong kihilhsa a om bangin na upna uh kip unla, lungdam kohna na hat semsem un. Upna kip bek tham lo a, Topa tungah a lungdamna uh lian semsem hi. Topa minthang ta hen. Hih khempeuh pen Khazih sungah a kalsuante i a gah ding hi. Topa minthang hen. Tuni in ah mimal khat ciat Khazih sungah kalsuan ni. Piangthak ing a kici khin mimal khat ciat zong tuni in ah Topa kammal tungtawn in ah kizawn nuam hang. Na san mah bangin kalsuan in. Amen. Kalsuan tawh khawl lo in ah zungkha. Zungkha in, na zungkha khit takte bangci kilamto ding. Kilamto in hileh, hih in ah Topa minthanna le Topa lam nuntakna, Topa lamnu lampa mihing nuntakna, Khazih innpi taktak hi ding hi teh ci-in ah tuni in ah hih zah tawh Topa kammal tungtawn ah kihansuah nuam hi hang. In ah, khangnote hong kahto in ah tawpna la sa in ah lungdam kohna tawh i hun khempeuh a mansak hi ni. Bel le muan ding zong nei lo lamet bei ka lawm hi teh, hong taisan zong le Jesu hong nusia lo. Khatang sawl bang hei lungleng khong ngai, ka zai thapat puan bang hong nem hun ciang, Topa tha hong guan hi. Bang lo, it bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna hong pia hi. Leivui lenin phual panin hong domto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi uh. Sehnel gam sung bang ka khualzinna ah, tui duhdang takin ka thuak laitak, ciktui nong dawnsak hi. Nek le dawn ding zong kicing nei zo lo, sunggil kia ka lai dip hong nem hun ciang, ka mai a nong lui hi. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui lenin phual panin hong domto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi uh. Kumpite Kumpi, kumpite Kumpi, topate Topa, vantung le leitung a hoih pen ahi, a lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa in a neu penpen kote nong phawk kha se. Hih mah lamdang pen sa. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui lenin phual panin nong domto, a sangna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi uh. Lungdam hang, tuni-in ah Topa kammal i zak thute i lung sungah lungngai ciat ding hang a, tuni-in na nuntakna ah Khazih Jesu thei ing sang ing kici-in ah zong na san khit hun sau kha thei ding hi. Ahi hang tuni-in i thugen Topa kammal tungtawnin ah i kidot nop ah, tuni-in ah ama sungah bangtan kalsuan ta na hiam? Na kalsuan nai kei leh tuni-in ah Topa kammal in na san leh na san bangin kalsuan in hong ci hi. Amen. Tuni-in ah kalsuan ni, mainawt ni. A thu sungah, Khazih sungah kalsuan ni. Kalsuan ciang bek hi lo-in ah a thuk lamah lutsuk ni, zung thuk khak sawm ni. Tuni-in ah Topa'n zung thuk kha dingin ah nang hong sam hi. Amen. Zung thuk kha-in a kha bek hi lo-in ah a kilamto, na Khristian nuntakna ah a khangto semsem, a kilamto semsem dingin ah Topa'n nang le kei hong sam hi. Amen. Tuni-in ah themvei dai dide in ah nang le nang mimal khat ciat i kilam nading, i khantoh nading, Topa ka nuntakna nangma sungah kalsuan nuam ta ing. Ka kalsuan zawh lohnate ah zong Topa nang hong huh in, hih peuhmah ka kalsuan zawh loh phamawh hi, Topa hong huh in ci-in ah na lungsim sungah nang le nang ki-ap in. Topa'n ama minthan nadingin ah nang ama thu sungah hong kalsuanpih nuam hi. Topa Pasian, lungdam ung. Na tate nong it a, nong tatkhiatna thute nong theihsak manah lungdam ung. Topa Pasian, nangmah kong neih bang unah Topa, na thu sungah hong kalsuansak semsem ta in. Topa Pasian, ka kalsuan zawh lohna uh van gik hong kai, ka nung uh a hong lehkaih a om khak leh tua khempeuh hong vattatsak inla, nangma thu sungah a thuk zaw, a zai zaw nang kalsuansak ing. Topa Pasian, a thukna lamah nangma kammal sungah, na thu sungah Topa, na thute tel nuam semsem, thei nuam semsem, a thuk lut semsem nuam, nong itnate a thuk zaw, a zai zaw na tel semsem zo dinginah tha hong guan in. Tua a thukna lam uh ah ka zung uh a phak semsem leh Topa, nang i nong lamkipna, nang i nong lam semsemna ka nuntakna uh ah kilang zo thei pan ding hi. Topa, nangman na tate hong huh in, hong kalsuansak zo ta in. Lungdam ung Topa, hun khempeuh nong zawhpih manah lungdam ung. Tuni-inah hih tengah hong kikhawm mimal khat ciat tungah i Pa hong itna, Pa Pasian hong itna ahi zongin, Khazih Jesu hong hehpihna le Kha Siangtho hong omkhopnate in, hih a hong kikhawm mimal khat ciat tungah Khazih Jesu sungah a kalsuan semsem zo dinginah Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen.